phainani bagwi norokno khabai khukbai koinorwi sajago. Ayang ungkologo thangdi jeswk light noksa jotono jani jani light khlai phaidi serial khaiwi. Abo khe belai hamnai kaisa saklaimung rangchakni khapangni takhuk tei bukhuk songo. Borokni bike ayang ungkologo thangdi jotono serial manwi phaidi. Khapangni rangchakni takhuk tei bukhuk songo obono kaisa kotorma khe koimung. Norokni bike ayango serial khai phaidi. Chwng o jagao baksa thok rok naharlai tongkho. O thok naharnani bagwino borok bo thok rinai rok bo khuk kwtwi bai kha kuar khai khe chwng borok no Dra, tini oro tamni bagwi ma phaikha? Tini kha bike rally. Abo bike rally khlaimani karon khai chwng politics rok bai kwbangmano tamnai thwngjak kha kha hwnkhe tabuk raja chwngno mane ek wngnani bagwi naio. Tamni bagwi hwnkhe chwng ek wngya sara chini hano chwng narwgwi manya. Aboni bagwi hwnkhe chwng raja ni hwnkhe ek wngnani bagwi tini oro bike rally mane khlaijak kha abo hai khe. O jaga to bike kwbangmano nukha, mane koisota rok phano. Bwswk rok phaijak kha enma. Tini bike abo to bwswk lekha bai saimaya. Phai tongo, twrwk twrwk phai tongo, tei phaio. Tei phai tongo. Tei phai tongo. Tei phaio. Nini target o tini bwswk rokni chumano koiso jona bike rok. Borok kaono hajar rok. 1200 rok kaono bike. Abo hai rok. Belai hambai, dra no. No se chwng chirwi ma tongnani. Abo chwng kebo soiliya, khapangni rangchakni takhuk tei bukhuk. Bwkhao tai chwng soilai mailiya. Bwkhao tai tekto tikokliya. O tikokliyani bagwino chwng khaklap phehelwi chwng thwi nangkhe thwi rwnai, langma nangkhe langma rwnai, horo bakhlaina nangkhe bakhlainai, chini.